Dan gaan we verder met Petra Gubbels van Hercules 03 uit Reuvelen. Te nerveus.